Массо а хӀумаша догӀийла, я со хӀундела аьлча, со Германи, вайн совет диаспорин юкъе Мухьаммад цхьаьна. Со кхуза бухахь волчаьрца тӀелаьрхӀа ву. Сулумбек Данир веана ву, Идрисов Сулумбек, академик, заслуженный артист Российской Федерации, известный кино, театр, актёр ву. Юха Абу-Бакар ас шуна вийца везаш вац, Абу-Бакар нохчийн къоман мотт, нохчийн къоман гӀиллакх, гӀуллакх дона, и дӀа а хьоьхуш вайна сагатдеш, хӀора дийнахь болх беш, оцу гӀуллакхна къахьоьгуш, цуьнгара пайда эца, Австрера вай декъа а дина, вайна юьхь йина ша хьавеана ву. Юха ИбрахӀим шуна ас вийца везаш вац, тӀебаьхкинчарна хаийта, ИбрахӀим бухахь волчара баккхийчеран, тахана церан юьхь хьалхаваьлла стаг ву. Сан цӀе Мухьаммад ю, со Магдебургера хьавеана ву, дукхахберш вай вовшах довзаш ду. Юха кхузахь оха сен тӀехь барт бина. Шун хаттарна жоп лур ду, тхайна хууш дерг дӀа а дуьйцур ду. И гур хьалха нохчийн маттал, дӀаболуш болчу маттал хазалла, гӀиллакхе оздангал дан вайн юкъа меттиг лаьттачул гергарло дийца, массо а Абу-Бакар шуна хьахор ду. Юха ас цуьнга дош ло, юха хаттарш массо а хилча хьалхе шайн кечаш де, цхьа хаза кӀорге маьӀна долуш хаттарш де, ца кхетачо хатта а хатта, вай йистох а бевлла, божаршна доцург, зударшна, чохь хӀусамашна, массарна кхочушхӀума ду шуна яра, дуй, юха. ХӀунда аьлча вай цхьаъ леладеш, хӀусамехь кхин гӀиллакхаш долуш хилча дӀа ца доьду. Юха вай массо а вовшах дона цхьаьна тасадеш ду и, цхьа зӀенаш ю юха хаа, массарал а догӀу, юха новкъарло а ма е, юха цхьа ши хӀума сайн декъа ду хӀума дуьхьал дӀаволуш. И вай санна гулделлачу чувогӀучун ахь хӀун эр дара, цунна салам луш, юха цо догӀун массарна улле а вахана шен хӀусаме чохь санна дан дезий, я вай тохара хьалха а дира, цунна жоп ло кхарна, юха и вай дицдалле, боху ас, хӀунда аьлча гуламехь кхин гӀиллакхаш ду, чохь дерг кхин гӀиллакхаш ду, оцунна суна дехар динера иштта хаттарехь. Дош ло. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Марша догӀийла, вежарий, йижарий, бераш, массо а, уггар хьалха Дела реза хуьлда аьлла, Дала диканца бекхам бойла, хӀара болх беш вовшах тоьхна бухара, хӀокху Нюрнбергера бала а болуш болу вай кӀенташна, вежаршна, иштта йижаршна хӀара юург мел кечйина. Хьадалийна бераш коьрта ду, жима чохь хьалаьцнарг тӀулг тӀе яздина йоза ду аьлла вай дайшна. Оцу берашна вай олуш дерг мехала ду, хӀоккхул вай вовшахкхетар кегийчарна а мехала ду, и болх шайна тӀехь буй кхин дӀа а хуур ду царна. ТӀаккха вай вовшахкхеташ хила дезаш ду, вовшийн марзо эца езаш ду, иштта вовшахкхетарций бен вайн довзар а ца хуьлу, тӀаьхьало а ца хуьлу, вай хаза къам ду. Марзо йолуш къам ду, барт болуш къам ду, вай бац бохуш вайн мотт эца гӀертарх. Вай санна барт болуш, вай санна хазалла елла да дукха къаьмнаш дац дуьнен чохь. Массо а вайн гуш бу. Вай хилчахьана цара тӀе а ца во, вай дика вон дона хьовсуш ду, вай гӀиллакх-оьздангалла ду вайн юкъахь. И бу вай бух, алхьамдулиллахӀ. Вай мерза а ду, доьзал чохь долуш долу, доьзал чохь долу юкъаметтиг марзо дина къоман юкъахь долуш нах ду вай. Хьан хьайн девешица, хьуна вевзаш воцуш ву, хьан девеши хенара стаг цхьабосса ву вай. И жиманиг цхьабосса ву вай. Зуда а цхьабосса ю вай, цуьнан сий лардар, йоӀ цхьабосса ю вай. Нагахь санна оцу зудчунна а, йоӀана а сий лардан дезачу меттехь, и тӀехӀуттуш воцург вай стаг лерина а вац. Бен дац и миланча, оцо гойтуш дерг хӀун ду вай, цхьа доьзал, цхьа барт чӀогӀа болуш, Ӏарчийна къам ду. Иза вайгахь кхечу массо а къаьмнашна гуш ду иза вай мерза хилар, вай барт хилар. Массарна гуш ду иза. ВаллахӀи, вайн Дала деллачу хӀума делла дукха къаьмнаш ма дац хӀокху дуьнен чохь. Вайн дукха ма делла Дала. Вайн марзонца, адамаллица, юьхь-сибат, мехкан хаза, мехкан вист кхаччалц гӀо, дукха хӀума делла вай. Вай Далла хастам беш, вайша деллачу вовшийн бусалба деш, вай хилчахьана Дала дукха хӀума дац вешан. Лехам берш шен хӀун дийр дара техьа бохуш долу хӀума дац, ша дерг муха царна хьадеана долуш. Мухьаммад дина долу хаттар кегийчарна вай дӀааьлларг хаа ца хаьа. ТӀаккха хӀинца, масала, цуьнан да волуш тӀебиссина кегийчу нахана. Цуьнан да волуш хьеший баьхкина, Ӏаш бу уьш чохь. Царна тӀе а оьхуш, уьш меттах бохуш, марветтал декхар дац шуна тӀехь кегий нах. Марша догӀийла шу, ваза вукху шу. Аьлла, дӀа а ваьхтина, шен ладогӀар ду цо, и хьаша вара веш, цунна чай оьций, хӀума оьшу бохуш, тӀе а ши вуьг хӀоттийна, неӀ а лаьттина ву иза. Шен да волуш тӀебиссинехь нах. Цунна оьшуш дерг чай дотта дезахь, цӀе гӀуллакхе хьожуш. ХӀара санна меттехь изза хуьлу. Изза хьалха адам дукха гулделчахь, хиъна Ӏаш баккхий нах тӀе а оьхуш, цунна марветтал ца леза, уьш меттах боху цо, цунна ницкъ бо, шена ницкъ бо. Хан йой, марша догӀийла, ваза вуьйла. Салам, и хӀун юучахьа, нохчийн Ӏадат ду, цхьа салам ца дан, хӀунда меттах ца баха бохуш. И деллачун вай вон ду ца боху, делахь меттах ца баха, салам деш вай, гехь нисдеш Ӏедал ду вай, цундела уьш оцу. Хача нах ца хадо олий, и цхьа меттиг ю вай салам ца луш. И деллачу дуьхьа хӀума дац, вай мелла а сацийна ду иза цхьа. Царна новкъарло ца яа. Оцу тӀера ду иза, цара тӀе а оьхуш мара ца ветталар, цара говране могуш-паргӀат ца хӀиттар, меттах ца бахар тӀедоьгӀна ду иза, царна новкъарло ца яа. Вай чӀогӀа хаза кийча ду вай къоман. Хьошалла тоьхна нахана новкъарло йина дац тхо бохуш. Оцуьнан ойла ян еза. Уьццул чӀогӀа нехан сий лардина ду боху иза. Хьошалла тоьхна цунна новкъарло ца яа. Иштта вовшийн ларам болуш хилла. Вай цӀарца хилла дац вай, маттаца хилла дац вай ларам. Вай сица, вай дахарца, вай йолчу юкъаметтигца царна хилла бу вай ларам. Вовшийн оьзда бӀаьргаш йолуш, хьажийш йолуш, сий лардина, хӀусам лардина, ларам лардина, гӀиллакх лардина, хьадаьхкина шен тӀаьхьенаш ду. Иза байракх вайгахь йолуш вай дӀаяхьа декхар ду. Ларам тӀехь, хӀусам тӀехь гӀиллакх-оьздангалла. И бусалба бух бу. Бусалба чуьра орамаш ду уьш, уггар лараме долуш. Далла гергахь доккха Ӏибадат долуш. ГӀиллакх, оьздангалла. Оха. Вай пайхамара, Делан салам-салават хуьлда цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакх чӀогӀа дийцина ду. Иза гӀиллакх долуш волу стаг ялсамани чохь шеца иштта юкъахь хир ву, ши пӀелг лаьцна. Ӏеламнаха дика дуьйцур дара иза. Делахь вай а оцунах дика ала йиш йолуш ду, вай хууш дерг, вовшийн декхар ду вай. И гӀиллакх. Стаг ялсамани луш вай олуш хӀун ду, ялсамани чуьра ара а даьлла, ша долуш волчун йо ялсамани чу а гӀур ду олуш, вай массарна а хезна ду бакъдерг. Кегийчарна ца хаьа дерг боху вай. ГӀиллакх хаза хӀума ю, адам марздеш, вовшийн ларам хӀоттош хӀума ю иза. ТӀаккха оцу тӀехь вай дӀадахчахьана, зударш, зударий шен доза ду, божарий шен доза ду, мегаш дерг ду, мегаш доцург ду. Иза хаа ца хиъчий, лардой дац. И лардан деза вай, хаийта вай, довзийта деза кегийчарна. Вай кхидӀа кхане кегийчаьргахь ю, цундела шу кегийчарна сагатдо баккхийчара гуттар а оха шу ойла йо оха, вай арахь ду, кхана ду. ЦӀахь долчул а иттуза сов и да воккханиг декхарлахь хир везаш ву вай. Иттуза сов цӀахь чуьра мел лахара, цунна хьехар деш, тидам беш. ХӀунда аьлча цӀахь керт ю, диканехь ду, вонехь ду, массанхьа нах бу, девашна ду, хӀу воккхачу, а мегар ду, а мегар дац, ма олуш ду. Кхузахь дац, вовшийн аьлларг дац. Вай чуьра арабаьлча доьзал, оцу арахь дерг дерриге а вай къомах дац. И дерриге а лардан, и кхетам ларбан вай хьалхара мотт бу вай. И мотт ца хилча, къам ца хуьлу. Немцойн матто немцой кхиабо. ГӀазкхийн матто гӀазкхий кхиабо. Туркойн матто туркой кхиабо. ХӀора матто шен къам ду кхиош. Цуьнан синамал. Нохчийн матто нохчий кхиабо. Вайна Дала белла мотт бу, Дала белла сибат бу, и лардан вай декхарлахь ду, Далла гергахь. ШариӀатан гергахь вай къомалла лардан вайна тӀехь ду, бусалба динца догӀуш долуш, бусалба дин дохош долуш долу вайша гӀиллакх-Ӏадат лардар вайна тӀехь ду шариӀато тӀедиллина. И лардойла вай боху вай. Делан шарӀо. ТӀаккха вай иштта къаьмнаш а ваьллина Дала вайна вовшийн довзийта, вайн аьттона. Цундела меттан арахь дуй, немцойн мотт хаа беза, метташ ду, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьуна цхьа мотт хаий, цхьа стаг ву хьо, ши мотт хаий, ши стаг ву хьо аьлла цо. Вайна муьлхха мотт хаарх дика ду, амма цхьа мотт вай хаахь пайда бац, мел дукха хаахь вай веший бицбахь. Хьо хьайн къомах дӀаволуш ву ахь, хьайн мотт бицбахь. Оцу матта чохь доккха Ӏилма ду вайн. Эзар-эзар шерашкахь чуйиллина йоккха хазна. Хазна. Хазна хӀун ю? Банк боху, масала, казна. И ю иза вай матта чохь ерг. Эзар шерашкахь вай дайша гулдина, хьаьъийнарг вай матта чохь ду вай. Дешнашца, киснашца, аларшца, дийцаршца, гӀиллакх-оьздангаллица, ламасташца. Цунах дерриге а къевлина ду хьуна. Цунах къам деш дерг цуьнан мотт бу. Цуьнан дика а, вон а, оьздангалла. Хаза Дела а вийцалуш, муьлхха хӀума а дийцалуш, хаза мотт бу вай мотт. Муьлхха хьадиса, муьлхха аят чӀогӀа хаза даккхало вай маттахь. Хьуна дагах а кхеташ, хьан дагах чекхдолуш. Иштта дона, цундела хӀокху маттана хой хила дезаш ду вай шадерриш. ЦӀахь чуьра иттаза сов хьо арахь вай хиларх. Чохь дас, нанас, кӀирнах цхьаъ шиъ делла а дарс дала деза беран. Дош Ӏамо деза, мотт Ӏамо беза, дӀа а тухуш дешнаш Ӏамадо ас, олуш тӀом бацахь. Чу дӀа а тухий, юха хан яьлча хотту ас, хӀорш Ӏамийний аша? Луларчаьрга, хьалхарчаьрга. Иштта къа ца хьегчи, цхьа хӀума хуьлуш дац хӀума. Иштта и дара вай ала леринарг. Вай Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ Дала вай ризкъаш цӀа а дерзойла. Вай бартахь чекхдохуьйла. Дала вай ийман чохь садохуьйла, вовшийн дезар, ларар ма эшадойла вай. ТӀаьхье АллахӀ Дала беркате йойла. Якун, кхин вайн хаттарш хир ма дуй, юха вайна пайденна а хеташ, вайна деза а хеташ, вай хьахаза лууш ду. Суна цхьа дехар ду шуьга, шул баккхийнаш бу аьлла баьхкина бац шуна, я дукха аьлла тӀекхаьчна дац шуна. Кхо догӀана, тхайга кӀеззиг дерг и шуна дӀа а хазийтина, кхечу азаца, кхечу дерца и дӀахетийта даьхна мега бухахь болчаьрца ларам бу, уьш буй кхин а баккхийнаш, ИбрахӀим, Ӏабдулбег, кхиниш, кхиниш, и буй хууш ехьа, вовшийн дага а довла, вовшийн догӀана и аьлла бен бухахь хьехам ца тоьуш даьхкина дац шу. Кхетий шу, оцунна кхета дезаш ду. Шу Делахь яра шун баьхкина техь, оха ца дийцинарг хӀун дуьйцу техь кхара? Аша дийцинчул совнах хӀума дийцуш, хӀун цхьаъ карор бац шу. Шун чохь ду и. Юха декхар хӀун ду, тхайн а лазам бу, леладо хьара яра марзо, яра дон гӀиллакх, яра хазалла аша дӀакхехьара бохуш. ТӀе цунах совдер доцу дела, и ду вай дуьйцуш дерг. Юха кхо, хӀунга вай дукха, хӀунга хаттарш дийцуш, вай дага а долуш, къамелаш дерг ду вай, юха вай, юха а цкъа а боху ас, и кхерч ларбеш ерг, и диканиг, вониг дӀакхоьхьуш ерг нана, йиша, хӀусамнана, йоӀ уьш бу. Уьш кхиорах, чӀогӀа догӀана. Оцунна тӀехь тидам бан безаш ду вай. ХӀинца стага, цунна толам хӀун бу, цунна маршо ю, иза маьрша хилар. ХӀора гӀазкхичуьнга хаттахь, что такое свобода, цо цхьаъ дийцур ду, кхечо кхин дийцур ду. Кхин вуззал зеӀума йолуш паргӀат догӀана Ӏер хир ду. Нохчийн маршо хӀун ю? И муха кхета хьуна аьлла, хӀунга юха а цхьа хеттар хӀутту церан. И хьогара хаза луур дара. Дела, маршонах дерг ала луур ду аьлла хета суна вайга. Дальше вай дукха ойла йина, вайна дезна, сагатдина. Вай къоман таж ду и маршо. Вай къоман коьртан хӀара куй, и маршо ю. ХӀара куй а, иза ма Кавказехь баьржина массаьргахь, хӀара нохчийн куй, кхунна цӀе куй, нохчийн куй ю. ХӀара лелабайтина а бац цхьаьнгге. Нохчийчуьра хьаша воцчуьнга хӀара кхечу къаьмнаша лелабайтина бац хӀара куй. Вай а маьрша нах ду. Вай маршо коьрта, марша вогӀийла хьо, марша гӀойла хьо. Цхьанне къоман дац иза. Оцу цомгучо маршалла дӀалолахь, хьуна Дала маршалла дойла. Салам маршалла дӀалолахь цуьнга. Дала кхоьллинарг ю маршо, вай Дала маьрша кхоьллина ду хьуна. Иштта вай маршо бохург, синмаршо ю уггар хьалха вай къоман. Дала вайна елла ю иза. И синмаршо ю оцу стагана дӀалуш верг. Кхечун маршо тӀекхийдар вац, ша лай воцург олуш ду вай дайкица. Кхечун маршо ларйина ю шайн маршо волчо. Вай цхьанна а лай ван хӀиттина дац вай, цундела вай Дала магийна доцу дела, и лай, элий болуш, и феодальный олу дуй, кеп юй, вайна юкъахь лелла яц иза. ХӀара дерриг а дуьне а даьхна оцу тӀехь хац. ХӀара вай къам доцург. ХӀара вай къам нийса даьхна ду, иза кеп вай элча ваьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай элча дӀахӀоттийна иза. И вайгахь хилла йолу, Дала вайна елла йолу кеп. И дӀаваьлча, тӀаьхьа виъ халифа дӀаваьлча, юха цара талха а дина, хӀинца мича хьолехь гуш ду вайна иза. Цундела и маршо, и ларъеш дерг веза хӀоттийна ву тӀаккха Дала. И ву и маршо хаа а хууш, хӀара дуьне цецдохуш, вай дайша, вай чӀогӀа тахана ларйинарг маршо, маршо, марша гӀойла хьо. ХӀунда аьлча маьрша са хилча, соьга хьошалла а далур дац. Маршо езаш волу стаг тӀе а лацор вац соьга, кхечунах ведда веана вара. Оха дуьнен тӀехь, Кавказехь хилла ца Ӏаш, шена цхьа нуьцкъ бинарг, гӀора эшнарг, цхьана эло хьийзош хилларг, даим гӀо де воху тахана Евросоюз санна хилла вай мохь, таймохь вуй, цига вогӀуш хилла, вайн гонахара къаьмнаш даьхкина ца Ӏаш, шен гӀаддайнарг. И вайна дуй хаьа, церан нах бу вайн юкъахь. ДӀа а ийна вай царна, вай лулахошна а хаьа иза. Цул совнаха, оха нохчаша шайн доьзалш луш хилла лулахой элаш, оха нах нохчий ве олий. Шайн доьзалш луш, кхин а вехар, оха нах эла ве олий. Иштта дона, дуккха дика хӀума ду вайгахь, вай лардан хиъчарна, вай ваьш девзачарна, и ю-кх и маршо. И синмаршо ю-кх вай, тӀаккха Дала елла, Дала вай ма йоккхийла иза. Маршо, маьрша саг вогӀур ду, цуьнан ойланца, Ӏераца, дахарца, вайн, ша вуй шен кийра чохь, ша независимо хетар, массо а агӀор, иштта тидуш ду вай и хӀума. Юха суна хӀинца Геннара, Зигнера, Марбургера хьабаьхкина хьеший бу, цхьаьнакхетарш дакъа лоцуш. Кёльнера хьавеана Ислами ИбрахӀим ву. Йоккха хӀуманна догӀуна бала а болуш, шаьш долчохь яра имам беркат, кхин а дӀадахьа, кхин а суна хууш ца хууш, генара, гергара нах а бу. Суна Дела реза хуьлда Ильясе, Руслане, Исламе, ИбрахӀиме, дика ду шу даьхкина, йоккха хӀуманна дакъа лаьцна. Юха баккхийнаш бу аьлла ца Ӏаш догӀуна, цхьацца дезарг, ца дезарг, хаза лууш дерг, ца лууш дерг, тайпа-тайпана хаза, вониг тидам болуш олуш цхьа а вац. Юха генара, Данера хьавеана Сулумбеке, нохчийн байракх санна массанхьа дӀавоьдучу 150 герга пачхьалкхе нохчий представлять беш, иштта лела стаг ву яра. Юха иштта нохчех муха тӀеоьцура, нохчийн гӀиллакхаш нахана муха хеташ аьлла, кхунга дош дала а луур ду вайна яра. Иштта генара хьаша ву вайн цӀе, вайн юьхь ларъеш догӀуна, иштта воккха стаг ву яра. Салам алейкум, марша догӀийла массо а. Хаза хӀун ю аьлча, и мотт биц ца бар вайна тӀехь ду. Кхана вай бераш, вай ала хӀунда хир дац, и мотт вай царна биц ма бийца. ХӀунда аьлча, ахь ма эр цара ду, дади, мама, ахь Ӏамийнехь хир бара аьлла. Цундела и дакъа вайна тӀехь ду. Ас кхин цхьа хӀума дуьйцур дара шуна. 70-х годах ду иштта. Тхайн балхах санна, Африкера пачхьалкхаш санна, сан гонахарш вац тхо. Найроби олуш Кенин столицехь концерташ яра. Оцу дуьххьара ряд тӀе хиъна, дуьххьара концертехь цхьа дика корта а баьлла, доккха некъаш долуш цхьа юккъерчу дегӀаца йолу онда цхьа дегӀ долуш стаг вара суна. ШолгӀа концертехь варийтина. ЙоьалгӀа концертехь варийтина хьо довлалц. Оцу тӀаьхьара концерт йолуш тхуна тӀе веара, сцена хьалаваьлла. суьрташ ду, уьш цхьа маж делла. Цу тӀехь вахарш боьлла ког баьккхина, некъаш долуш, хӀунда вай Кавказ догӀуш ял ду цара, шаьрташ, хазнахь ду вахарш. Шайн кхоалгӀа да вийнера боху цунца Африке. И кхоалгӀа да хӀинца ша оццул шаьш Ӏаш, ша мила ву ца хаьа шена боху цо. ХӀунда шун тӀехь дерг хӀара ду, хӀара ду боху цара. Ша нохчи ву ца хаьа суна. Хьебархо ву ца хаьа суна, я хӀирий ву ца хаьа суна, черкси ву ца хаьа. Ну, хӀара ду, хӀара ду, иштта цигара ву ша аьлла. Со хӀетахь, ну, Москва Ӏаш ву со, 72 года. ТӀаккха и Москва гена яц цӀера. ТӀаккха вайна хилла цхьана. И стаг гуттар дагавогӀу, генахь вацахь Москва сан бераш, и мотт ца бийцина. ТӀаккха и мотт ца хилча. Оцу суна Африкехь кхаьчна накъост тера дӀанислур ву, тхо нохчийн бара, муьлш, муьлш ду ца хаьа тхуна, я тхо нохчий дара дӀабийца мотт боцуш ду со. Оцунна лаьцна вай кегий нах бу хьалхарш, тхо меттачохь хаза догӀмаш ду, дӀахьаьжча хаза бос бу, сибат бу, дешийта деза. Шофер болх бу, тракторист болх бу, вон бу ца боху, хӀунда аьлча Дала делла рицкъ санна, и хӀума хьуна карадийцина суна, ахьа хьайн доьзал ца кхаьчча сан вон ву. Ну, вай тахана паргӀат ду вай. Цхьа а тайпана хало яц тахана шен кӀант дикаче деша вара. Диканиг Ӏамийна, хӀунда аьлча кхана цо йоккхуш йолу цӀе нохчийн цӀе ю. 13 шо кхаьчча, аса цхьа масал далор ду шуна, 13 шо кхаьчча, кхаьчча кхуза сан кӀант. 15 шо даьлча, 28 шо хилча, даьлча, доктор наук по генетике. 30 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча, Ӏамийна кхуза деша. ТӀаккха цуьнан цӀе яц, Канадехь долу мэр города ву, жимма, жимтаг, нохчий дӀахӀоттий. Эцци Бельгехь президент, молодёжный вай нохчий гӀовшахкхетар долуш президент, кӀант ву нохчий депутат ву. Иштта цӀе яьлча, вай латар гайтина, тӀом бар гайтина, доьналла гайтина. Вай тахана, вай довзий, тахана сийсара еш ас, интернет чу яздина ду, цхьаъ Нобелевский премин лауреат хуьлуьйтур вара вай, я 100 олимпийский чемпион хуьлуьйтур вара вай. Ну, тайп-тайпана жоьпаш ду цигахь. Цхьамма 100 хуьлуьйтур вара боху, вукхо цхьаъ Нобелевский премин лауреат хуьлуьйтур вара боху. Вайн тахана оьшуш дерш. И цӀе яккхийтина вай, вай хӀоранца доьналла долуш ду. Вайна цӀе яккхийта деза, оцу тӀехь цӀе яккхийта дезаш ду вай. Амма чохь Ӏаш ву вай, хьо. Мухьаммад кӀант ву ас вийцина. Саитов Ӏела, хьалха. ХӀара ву ас вийцина, доктор наук ву шуна. 15 шо ду, 15 шо дина цо. Тахана йоккха организаци ю цуьнан карахь. Белхаш ду цунна, уьш Ӏамош, уьш гӀовшахкхеташ, тахана лелаш ву. Масала, хӀора иза, уьш ду тахана. Буй тохар дац, ваъ тохар дац, вай долуш ду. Ахь хьайна ца тов дош ма эр, ма кийча ма дайца, хьан чӀагӀо хьуна. Ваха баркалла дерес. Масала, ишчара эца езаш ду. Масала, тахана вай тӀом бина, тахана вай паргӀат ду, паргӀат ду, хӀун ду? Машар бу, вай вовшахкхетар ду, вай гергарло ду. Тахана со меттахь кхаьчча, дийца ца ло соьга. ЧӀогӀа суна хазахетта, хӀунда аьлча суна ца вевзарг вевза, сан мичча пачхьалкхе дӀаваха суна бу, накъост ву хаьа суна. Шу со волчу дахьа, со ву хаьа шуна. ТӀаккха тахана вай дӀасакхийсина, Абу-Бакар ма-аллара, Дала мукъ лахь, цӀахь цхьа метта доьрзур ду, ца дерза йиш яц. Вай цӀена тӀе лаллийна дац, цундела шен чохь мотт Ӏамо беза, гӀиллакх-гӀуллакх Ӏамо деза. ГӀиллакх-гӀуллакх цхьацца волчу вовшийн чучча ма йохийца вай. Цхьамма чу кхаьчча, хьалха воккхалла ма веана вай. Вай дон гӀиллакх-гӀуллакх хьалха вахар ма дац. Ма-аллара шен хьаша вогӀий, хьажа хӀун ду эцна дӀахӀоттар, арахь дерг, чохь дерг, йиша ларар. Ма-аллара, муьлхха зудчун дуьхьал цхьа харц зуьйш хилча, я цхьа хӀума нийса ца хилча, тӀехӀоттар ду, йиша ю, хӀунда аьлча вай мотт буьйцуш, вай йиша ю. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла дона, дешчарна, хезачарна, баккхийчарна хууш ду. Цхьана метте аьлла цо, баккхий нах ца лоруш, кегийчарна къинхетам ца беш берш вайх бац аьлла цо. Юха шолгӀачу меттехь и хьадис кӀадда доьлча хӀинца тхан Расулас дийцира иза дарсехь. Венехь, ну, Австрехь устаз ву тхан Расул, тхан беркате кӀант. Баккхийнаш лара а ца лоруш, кегийчарах хьехам бан нисо къинхетам а ца беш, волуш верг шен умматах вац, къастийна хьадис далийна цунах. Элчано элира. И воккханиг ларар муха ду аьлла, тӀаккха хьадаьлла и хьадис хьадоьллуш дуьйцу, и ларар ду цунна дуьхьал валар. Цунна ваха баьрче меттиг ялар, гӀант далар, гӀайба балар, цуьнга ладогӀийтар, и хьалхаваккхар. Юха хьадис дуьйцу, дӀо Хайбар-гӀала яккхале а долуш, Мединатахь вай элча хьакхелхина волчу заман чохь, цхьа асхьаб вийна хилла оцу жуьгташна юкъа вахча. Хьан вийна хууш ца хилла, царна юкъахь вийна хилла иза. Бухара ансарех хилла иза. ТӀаккха элчанна тӀебаьхкира боху. Оцу вийначун ваша, ваший а, кхидолу царах цхьа хьалхаваьккхина воккха стаг волуш. Оцу вийначун ваша Ӏабдурахьман вара, и вара и дуьйцуш, дийца волавелла шен ваша вийна аьлла, элчано цуьнга собар сацо, къамел воккхачуьнга дай, дош воккхачуьнга ло аьлла. И цуьнан ваша велахь аьлла, цо воккхачуьнга дӀаелира боху и меттиг. Цунна хьалхе луш, цу тӀера тӀаккха масал дуьйцу. Иштта кхин а масалш даладо. И воккханиг хьалха хилар. ХӀунда боху и воккханиг, хӀунда лара? Цкъа делахь, ахь чуьра дукха Далла Ӏибадат дина стаг ву дуьнен чохь. Хьол дукха сужудехь лаьттина стаг ву иза, ахь чуьра дика белхаш дина цо. Къежвелла иза. Къежвеллачунна таӀзар дан Дала шена эхь хета аьлла волуш, элчано аьлла хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Къинхетам бу боху, и стаг цунна хан яьккхинехь, Дала жима волуш кхайкхинчул а къинхетаме лерина ду, оцу стагана оьмар цунна яьккхинехь Дала Ӏибадатехь волуш. Иштта и ларар воккхачун шен ларам бу, жимачунна къинхетам, къахетийла шуна аьлла ду цхьа шолгӀаниг. Къинхетар хӀун ду? И нийсаниг тӀе нисвар, диканиг де, вониг ма де алар. И диканиг де, вониг ма де олуш вай хила дезаш ду, и вай Ӏибадат ду, ламаз санна Далла гергахь, хӀунда аьлча Делан омра ду иза. ТӀаккха и Дала ша къастийна вай уммат муха къастийна, шу диканиг де, вониг ма де олуш, амру ва нахьи деш там ду шу, уммат ду шу аьлла къастийна ду вай Дала. И хӀума билгал даьккхина. ХӀунда аьлча хӀокхо со ларвеш ца хилча, со галвер ву. Аса хӀара лоруш ца хилча, кхуьнан дош лелар дац. Иштта вайн хӀоттийна Дала, хӀоттийна пайхамар хьадоьллуш дийца а дийцина барам бу. Воккханиг тӀевеаш хьалагӀаттар ахь цунна беш болу ларам бу иза. Хьоьгахь гӀиллакх дацахь дона, хьо адамалла дин чохь вац хьо, ахь ламаз дарх пайда бац, ахь воккханиг лоруш вацахь, жимачу хьуна къахеташ вацахь. Пайда ма бац хьан ламазех. Дала ма хӀара дин доссийна адаман аьттон дуьнен чохь. Ларам хьалха а болуш оцу. Оцу лараман коьртехь воккха стаг ву. Цунна и лоруш хилча долуш долу хӀума емал муха дийр ду? Дойла а яц иза. Я кхетам боцуш ву иза, я вай дуьхьал болх беш стаг ву иза. Цундела хьалагӀаттар меттиг ю цуьнан шен. Хьал вай ма-аллара, вай хьал ца хӀитто хӀума юучахь а, баккхийчу метта ца баха, эццахь дона хьал ца хӀитто, цхьа метта лар йоккху вай царна. Иза а ларам тӀе доьгӀна а ду. Ваза юьйла аьлла, йоккханиг велахь, юххе вахьа ву иза, жиманиг велахь, марша лоруш аьлла, дӀахӀуттур ву иза. Иштта ду цуьнан меттиг. Хьаша да чувар вай хьалха, масала, элира иза. Хьаша да, пайхамар аьлла хьадис тӀе догӀу ду-кх, массо а вай хьадис бух тӀехь ду шуна вай, гӀиллакх-Ӏадат. Цхьа шеко яц. Вай дика ду-кх дика дин девлла вай дедайша нисдина, вахьдина ду, сацам чӀогӀа даьккхина. Динца догӀуш дерг доцург къаста а дина, чӀагӀдина ду вай хьадеана. Вай гӀиллакх-оьздангалла вай лелийкх, вайн дин ца довзахь а, мотт ца бовзахь а, вай бусалба дин чохь долуш хӀоттийна дахар ду вай къоман дахар. Вай ламаз, Ӏадат оцу чохь ду, алхьамдулиллахӀ. Хьаша да, пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаша да хьан хӀусаме вара, беркат муха ду аьлча, хьан чохь доӀа дийр ду цо, шен дӀавуьйчу хенахь хьан чуьра хиндош а дӀа а вур ву иза. Вай баккхийчара со жима волуш хенахь, хӀинца оццул хир вара со. Вай хьалха лахь дора, лахь олу цунах, Ӏаьнан тӀехь кечдеш долу жижиг, Ӏаьнан кӀел ваха, донаш бузар, сай деш бузар, ялта латтадора, туькана бага а хьаьвсича хьовш дацара вай, туьканаш оьцуш дерг шен кара бен ца хуьлура, я туька хуьлура. Важа долу хӀума бий боху вай тахана. И массеран а шен цхьаъ кхиош дара. Зудчун ша дан деза а хаьара, беран асар дан а хаьара, зудчун бежан лело а хаьара, боьрша стагана мангалахь а, Деши даккха а хаьара, бежа лело а хаьара, е яра, массо а хууш Ӏилма дара иза. Ӏаьнан кечам бора вай. Аьхка къахьоьгура Ӏаьнан кечам беш. Ӏаьнан тӀехь ялалай, вадалай бохуш, тӀе ирдолий Ӏаров дукхахьолахь, дика воне долуш. Иштта къийна бу, цӀена цхьанне а туькне, туька дӀачӀаьртира цара, хьуна бир бар боцуш, хьан бала боцуш суьйца. Тахана туька дӀакъовлахь, маца лело ду олу ас. Шадерг оцу хьуьргуьрг даьлла, цхьанне до бац кечбина, лахьа а дац, хӀун ду ца хаьа, асар дан ца хаьа, кехат ца хаьа, бежанаш дӀатесна, сан даьхни лелош дац. Вай тайпа шина тахана. Вай атта туька дӀа ма къевлина дохьа, шайн луткъа лелор ду-кх вай. И хӀун дара? Лахьа дара, маьршо яра, юха маршо яла ларъеш. Цхьаннех оьзда воцуш шен доьзал Ӏаьнан кӀел баккха. ХӀара дуьне тасавоьттича, цундела шен кечбина лахьа дара, шен дон келла олу-кх, кӀелара чоь вай дош, вай бух болуш дош ду иза тхан немцойн. И кӀелара чоь юьзна яра вай. Вай цунах лар ма олу, кхара кӀелара чоь олу цунах. Иштта дона, оцу маршонца хилча ду, хилла ду вай иза. И хьаша да, тӀаккха хӀун олура баккхийчара, оцу тӀе вогӀуш ву со. Хоттур ву шен, лахьа кечдина ваьллий хьо, ахьа хӀума тоам хир бу аьлла хетий хьуна? Тоам хир бу хьаша да, Дала алсам баттахь олура цара. Суна хета Делахь, хьаша да веача, аса юур ма ю, кхин сиха чекхъер ма ю иза. Муха, со муха ер ю боху хетара суна, жима вара со. И хилла и хьаша да веача, беркат Дала са доккхуш хилар, хьуна ца моьттура, хьуна кхин а рицкъ догӀуш хилар. Цу тӀехула хьан къинош юьйций дӀалуьйту иза. Иштта Делера совгӀат лерина ду-кх вай хьаша. Иштта бух болуш. ИбрахӀиме дош вай лур ду, я бухара хӀусамда ву аьлла, цхьа жима дӀатеттина митина вац шуна. Юха Мухьаммада аьлла хаьттинчун жоп кхиам болуш ца кхета гуш ду суна цхьацца долчунна, цунна сайгара тӀетоха цхьа жима хӀума карийна суна. И хӀусамда чохь воцуш, озданг сар цхьаъ чохь вер вац. Цуьнан юьхь-сипат га деза цунна, и чохь ву аьлла. ХӀусамда воцучу горстар чу вер вац. Цундела и дуьхьал ву, маьрша а ву, я догӀун могуш ваьлла хьажа вогӀур ву и, цунах дера хаа луур ду тӀевогӀучу стагана дуьххьара гарзе чу ваьлла. Цундела и хаттар, и кего гӀерташ долу хаттар эццу гарзе чу ваьлла дӀадогӀуш ду. ТӀехвалар, и хьала а вахьа хӀусамда тӀехь муха ца ву? Шаьш ойла йиша оцунна. И зударий, бераш тӀаьхьа а делла, ша пайда боцуш воккхур ма вац хӀусамдас. Юха и хӀуманаш ша-шех дӀадолуш, цига хаттар хӀоттуш волчу стагана и сурт галдаьлла хӀума ду шуна иза. Вай Ӏадатца я бусалба динца догӀуш хӀума дац. Шуна массарна дӀахоуьйту, кегий нах. Муьлхха а вай къоман йоӀ. И шу санна цхьана вежарий, цхьана ден йиша йолуш, цхьана ден-ненан йоӀ йолуш ю шуна иза. Цунна тӀаьхьахӀиттина доккха дукъ ду шуна. Оцунна сий лардийр долуш. Оцунах кхерадала Ӏедеш дац шу, и йоӀ сий лардар. Шу гӀиллакх сица долу оьздангалла ю шуна иза. И йоӀ ларъяр хьайн йиша санна. ЦӀеллиг цкъа сан йише аьлла долу цо, нохчийн йоӀе аьлла вац цо хӀокху хене волуш. Сан классехь мел хилла йоӀ сан йиша санна ларйина аса. Цхьаммо цуьнга цхьа забаре дагахь, оцу классе йоӀе хӀума аьлча девнаш луьйш, хӀун ахьа муха олу, йиша санна классе яц? Иштта хилла тхан чкъор ду, и кхетамца даьхна ду тхо. ХӀокху кхаьчна цхьа хӀума дечу хенахь деллахь, Мухьаммад дагавогӀур вац, Абу-Бакар дагавогӀур вац, дагадогӀун дерг сан къам ду, хьахон дерг сан дин ду бохуш ларйина оха къоман цӀе, дин сийлалла, аренца лелаш, кхара дог дац кхеран. Со-м дӀаволу вара, амма кхунна охьа дика воций, сан къоманна, сан динна а эр ду бохуш ларйина. Цундела вайнехан йоӀ юй иза, иза хьуна бехке юй хьан йиша санна. Хьо оьзда хила веза, хьан деда ма хилла оьзда. Хьуна и ца довзахь, хьо оьзда бух тӀера ма ву хьо. И йоӀ а хьуна чӀогӀа бехке ю иза. ХӀокху мехкан сий оцу йоӀан белшаш тӀехь ду хаьий вайна? ХӀунда аьлча оцу йоӀа шен сий дайахь, и йоӀа хӀиттош берш вежарий ма бу. Дала лардойла. Цундела вай сий зударшкахь ду, цаьрга дӀаделла вай иза. Уьш оьзда бу. Амма вай уьш ларбина цундела. Нанас денечо ларбина уьш, нанас дене вахчо ларбина уьш, цхьабосса юкъара болуш. Бераш юкъара ду, стом юкъара ду, мехкарийн сий юкъара долуш, иштта кхетам болуш даьхна ду вай. Уьш хьай-сай доцуш, массеран юкъана долуш. Оцу тӀедоьгӀна и хӀума вай гӀиллакх-оьздангалла лардеш воцург хӀара хала ду хӀара лело. ДӀо вай мехкан кхеташонехь къаьстина олуш ду генара дуьйна. Баккхийчара дуьйцура, со жима волуш, 100 шо хир долуш баккхий нах бара, 40 шо хьалха, масала, 50 шо хьалха. Цара дуьйцура мехкан кхелехь, цхьана заман чохь хаттар хӀоттийна хиллера, дуьнен чохь уггар хала хӀума дийца аьлла. Шаьш юхадогӀуш хенахь, кхо де, кхо буьйса ю шуна, и кхо де, кхо буьйса дӀадаьлчи, цхьа кхин хаттарна тӀехула тӀедиллина хилла и тхьамда шегара. Тхьамда къано хилла воккха стаг, 100 шо тӀехволу мехкан кхеташонна. Цо кхечу юкъара мехкан хаттарна тӀехула шегара цхьа хаттар тӀедиллина цо. Уггар хала хӀума а дуьйцийла ас шена дуьнен чохь аьлла. ХӀун ду хала хӀума? Юха шайн юкъара хьашт кхочушдина а бевлла, и хаттар дӀа а дерзийна, мехкан хаттар дӀа а дерзийна, тӀаккха къаночо шен делла долу хаттар хаьттина боху цаьрга. Халаниг хӀун карийра шуна ша хаьттинчух аьлла. Оцу наха юха дийцира боху. Дуьненахь дукха чӀогӀа цкъа а хеза а юй те аьлла, хала киртигаш йийцира боху цара. Хала лелла хӀуманаш дийцира боху. Къурдаш деш, бӀаьргех хиш дохуш, хала киртигаш ойла еш, хӀун ду цу халаниг, хӀун ду те бохуш. Массаьрга а ла а доьгӀна, тхьамдано элира боху: «Ца хаарна юьхь еш ду вай, ца хаарна дерг юьхьӀаьржа хӀоттош вац вай», — элира боху. Шуна ца хиъна, шен хаттарна жоп ца карийна шуна аьлла боху цо, шу шен хенара ца хиларна. Шен хенара хилчахьана хуур ду шуна, бакъ ду, шуна шен хаттарна жоп ца карларх, шу чӀогӀа хьакъ долуш нах ду шу, юхахаржа дезаш нах ду шу. Хьекъалан дай ду шу, кхетаман дай ду шу. Шуна Дела реза хуьлда. ХӀинца ша шул воккха ву массарал, шен хаттарна жоп цунна ца карладарна, жоп далар декхаллахь ву ша. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар хала хӀума нохчо хилар ду шуна, элира боху цо. ТӀаккха хьуна дагадаа тарло, цул хала хӀума цхьа а дуй аьлча, ду шуна цул халаниг, бакъ нохчо хила а хилла, чекхвалар ду шуна уггар халаниг. Иштта деза лерина ду вай хӀара. ХӀунда аьлча стаг хила хала ду олуш ду-кх вай. Нохчийн стаг хила хала дерг. Массарах жоп луш, массарах дог лозуш, хьайгара мискъал зарратал осал хӀума ца гойтуш. Хьо бахьанехь хьайн тайпана, хьайн махкана, хьайн юьртана юьхьӀаьржа хӀотто, корта охьа бахьийта меттиг ца юьтуш, ларлуш даиман кхоьруш веш ву хӀокху дуьнен чохь. Вай къоман стаг даим кхоьруш. Тайни Бийболате хаьттина хилла, хьо ма майра стаг ву хьо. Хьо муха вер, нах сон вац сон, шен кхоьруш стаг ву вац сон аьлла цо. Массо а хӀуманах кхоьруш ву хьо ша. ХӀара хилар, важа хилар, важа хилар. Амма муха хуьлу шу вай стаг? Шен гӀалатех кхера а кхоьруш, нехан юьхь ларъеш хуьлу шу иза. Уггар нохчийчуьра доккха декъар хӀун ду хаьа, хаттар дина-кх соьга жима волуш баккхийчара. Уггар доккха декъар хӀун ду хаьа нохчийчунна хьалхара? ХӀун ду ваша? Дера ву, хьо санна нохчо юьхьӀаьржа ца хӀоттор. Цуьнан юьхь ларъяр, цуьнан гӀалат даьллехь, юьхьӀаьржа ца хӀоттор. Бусалбаллехь хаза ду иза. Оха. ЮьхьӀаьржа ца хӀотто, цуьнан къайладахьар иза. Цуьнгара даьлла. Бусалба дино тӀедиллина ду иза. ТӀаккха ахь цуьнан меттиг гӀалат ца волуш цхьа а ма вац. Вай гӀалаташ долу бахьанехь вай стаг дӀатетта дуьйладелча, вай цхьа а воцуш дуьсур ма ду вай. Вай гӀийла кхоьллина боху Дала. Амма вай чӀагӀалла ю-кх, оцунна къайла а даьккхина, цуьнан юьхь хьалаяккхар. И ю вай чӀагӀалла. Тахана ас и ларйийр ву, кхана со ларйийр ву. Пайхамар хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Къемат, бусалба дуьнен тӀехь ван а волуш, гуш волуш, букъа тӀехьа шен вешин сий лардинчунна АллахӀ Дала къемат дийнахь, уггар хала де хӀоттийначу дийнахь, цуьнан шен сий ларъяр ма ду цунна дуьхьал Дала. Иштта дезий ду иза, бух болуш ду иза. Цундела леррина вай къоман стаг хила хала хӀума ду. ХӀунда аьлча кхунна декхарш даккхий ду кхунна тӀехь. ХӀара бен воцуш вац хиларш санна, кхунна ца мега, кхечарна мегаш дерг мегаш дац кхунна. ЧӀогӀа хила везаш ву. Мала ца валийта, хӀинца беран куьг ца кхийдадойту вай. ХӀун ду иза? Дера ду, цуьнан жима волуш дуьйна, и воккханий, жиманий юккъехь башхалла йовзийта Ӏамош ву иза. Чохь бераш ду, хьаьжа чу веаний? Оцу нанас и бераш совцо дезаш ду, хьаьжа да чу веа, цу чу бераш кӀелхьийта ца деза. И бераш хьалха уьдуш хуьлий, и ненан бехк бу и луъу хьалха, шолгӀа ден бехк бу и лела ца хууш волу. Оцу хьешан новкъарло ца яйта, и кисин кхийдаш цуьнан хӀуманаш ца кхийдайта, сацош ду и бер хьаьжа да волчу ца оьгӀазлуш. Хьешан дас хьадала дезаш, тӀаккха далош ду бер чу. Хьешан дозалла, цуьнан лакхара ловш. ТӀаккха цуьнан куьг ца кхийда, Нийсархо санна хета цунна иза. И бехке ву хаийта Ӏамош ду жимаш дуьйна. Дипломати ву, и сало ву вай маттахь. И сало ду цунна Ӏамош, чу веана хийра стаг ву, цигахь ларван веза. Илес муха элира чу веача? ХӀокху веана Илес ву кандидат, физмат наук волуш, Ӏилманча стаг ву вай хӀокху чохь. Цига элира веана. Цо элира, хӀора тайпана юкъахь цхьа пачхьалкх тӀера санна дипломати йолуш, министерствош йолуш санна нах бу хӀора тайпана юкъахь. Дика кхаставаш, дин дуьйцуш, кегийчаьрга хьожуш, воккхачаьрга хьожуш. Народное самоуправление бохург дуй, къоман шен урхалла ду иза. ТӀаккха иштта дара и шен а, Ӏилма ду и доккха. Девзаш ца хилча, вайна цуьнца латта хуур дац. Кегийнаш Ӏамо хуур дац, дӀадала хуур дац. Довза дезаш, Ӏилма ду вайна аьлла, вай къомалла дац иза. Вай къоман доккха шен Ӏилма ду, шен Ӏадат ду. Вайна хаа дезаш, вай дайша дона лардина, довза а девзаш, Ӏама а дина, и хӀун ду хууш. ТӀаккха и лардеш воцург лай лоруш ву вай. Хьаваьлла хуьйла иза нахах. Дикачу ден кӀант хуьйла иза, пайда бац цунах. Хьан ахча хиларх, хьан могуш хиларх, хьан накъостий сов хиларх, хьо дикачу тайпана хиларх, хьо дохна да хиларх лоруш вац вай дика стаг, къонах, дика кӀант. Оьздангалли чуьра араваьллий иза, вай декхарш чуьра араваьллий иза, тӀаккха дика кӀант лоруш вац вай иза. Оцуьнца дустуш дац. Хьаваларца а дустуш дац вай, могушаллица а, андаллица а, куц-кепца а дустуш дац вай тобанна, вай къоман. Вай тобанна юьсуш, дикалла юьсуш дерг цуьнан дикалла ю. Вочу халкъе эгӀа Дала ларвойла вай. Бух вай ларъючахьана кӀентий. Цундела вай вон цӀе яккхарх ларлур деза вай. Хьалха ма элира, оха, тхан хенара болчу наха, тхоьгахь кхетам бу, тхан баккхийчаьргахь кхин чӀогӀа а хилла иза. Оха деш ду, ша деш долу хӀума шена цхьанна эр дац, шен къомана а эр ду, ша муха динах ву Ӏаш, шен динна а эр ду бохуш, ларйина ю оха вай цӀе. Иза кегийчарна шуна декхар ду иза. Кхечу къомах лахара хета ца веза. Хьо кхечу къомах лахара хетахь, лахалуш верг хьо ву. Ахь лакхе гойтий, ахь лакхавоккхуш верг хьо ву. ГӀалкхе денца ю, гӀиллакх ца ю, ларам ца ю. И ю лакхе. Ахь дӀагойтуш дерг, хьайн и жӀаьла хилахь, хьо ма хилахь цуьнан царна жӀаьла санна. Хьо хьома варра хьайн декхарца оьзда хила веза хьо. Ахь ларам дӀагайтахь, тӀаккха хьо лорур ву, хьан нах лорур бу цара. Лорур бац хьан кураллашехь. Хьуна хьо лахара хетахь, ахь и сийсаз вахь, сийсаз ахь хьо войтур ву, хьан къам дойтур ду. Вай элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн дена ма бахийта шайн. Вай, аьлла, асхьаб, Дела реза хуьлда царна, шен дена муха бохуьйтур ду аьлла. Дера бохуьйтур, ахь дӀа а алахь, хьуна хьаэр ма ду цара аьлла. Цундела и дӀа а вониг ала ца деза, и вониг хета а ца деза адамах. Адамах диканиг хета деза. Дикачун, вай дайша аьлла, дикачун дика гур ду, цо дика эр ду. Вочун вон а гур ду, цо вон а эр ду. Диканиг ала ял ю хьуна. Ткъа керста хуьлу иза, я ца хуьлу, башхалла яц иза. Хьо хьайн массо дӀагайташ дона хьан гӀиллакх бахьанехь ийман диллина дукха нах бу дуьнен чохь. ХӀунда аьлча царна юкъахь доцуш долу гӀиллакх ду бусалба нахана юкъахь. Доьзал ларар, йиша ларар, ваша ларар, бусалба нехан парз дина тӀедиллина ду гӀиллакх. Ахь гайтчхьана да, ахь цхьа стаг ийман ахь вала вахь, ахь цул йоккха ял йоккхур яц хьайна. ГӀиллакх дийричхьана тӀедерзалуш ду, иштта декхар ду-кх вай. Вай дин хазар гайтар, вай къоман марзо гайтар, вай декхар ду иза. Абу-Бакар, масала, кхузахь цӀа даха даха мел ло, балар а хуьлу, зуда ялош меттиг хуьлу, йоӀ маре йоьдуш меттиг хуьлу, массерий, доккха дерг ду-кх. Оцу диканна а, вонна а цхьаьна далийна ду-кх вай, ома, дика а, вон а. Царна юкъахь башхалла хӀун ю? Цуьнан башхалла ю я яц? На, масала, ас стен бахьана аьлча, цхьана вон деъча, кегий катто дӀадоьлла вай. Цхьана дика долчу меттигехь, зуда ялийна меттиг хуьлийла, я йоӀ маре йоьдуш меттиг хуьлийла, ас хӀун до цига вахана, со воцуш вац бара цига нах хуьлий, баьхкинарш а, уьйр а гӀуьттий, со хӀун дан вахара, ас хьийзина бохуш, нацкъара хетта нах. И цуьнан юкъахь башхалла ю я яц, и мел юкъадогӀуш ду, цуьнан лазар хӀун ду, аса дика я вон, гонахьа нах шаьш цигахь муха гайта деза, иза алахьара. Дика вон оттаделлачу дерг эр ду, хьалхара дина хаттар. Вай къоман шен башхаллаш йолуш хӀума ду, кхечу къаьмнех кхаьчча. ХӀора къоман ду шен башхалла йолуш. Вай хӀокхахь башхалла стен тӀехь ю аьлча, вай дикийна, воне а вай стаг, нах кхайкха а кхойкхий гулбеш бац. Вай диканна а, вонна а неӀарш схьабосса йиллина ю, и дӀо вай доьзал санна, къоман цхьа марзо вайна юкъахь йолу берго ю, оцуьнца Ӏа гучуьргуш. Хьайн гергара нах бевзаш кхайкха а кхойкхуш, вукхарна букъ тухуш вай цхьа а къастош дац, диканна а, вонна а. Кхойкхуш вац. Кхойкхуш ду цхьа хьенан воккха стаг, цхьа тхьам, цхьа оьшуш верг. Цуьнца тӀедожош ду, хӀунда аьлча и тайпа мукъа ца хуьлу. Иза иштта цуьнга олу, цуьнга стаг хьавала веза. А вуьшта кхайкха цхьа а кхойкхуш вац, диканна а дац, вонна а дац. Кхайкхаш схьабосса диллина ду, дика а, вон а массеран юкъара лоруш ду вай. ЦӀийнан наха массо а кхойкхуш доьлла диканехь, вонехь, цуьнан цӀийнан верасалла кхочуш. Ткъа цу дикане, воне хӀунда доьлла? Цуьнан дуккха адам догӀун долу дела, оцу цхьанна уьйр тарлур доцу дела. Дуккха адам дикане, воне догӀуш ду, тӀаккха цигахь вай ларъеш ерг вай марзо ю, оцу диканца а ю, оцу вонца а ю. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду шуна, салам, вежарий, йижарий. Дала вай тахана вовшахкхетар Дала беркате дойла. Тхо кхоьллина хьадаьхкина ду, кхоьллинехь болу вай наха представлять деш ду тхо, церан куьйгалхой ду. Кхузахь вай нах вовшахкхеташ ду аьлча, самукъадаьлла, шуьца цхьаьна дакъа лаца, марзо эца довзалар. Вай иштта доьлхуш, догӀуш ца хилахь, вай юкъахь зӀе ца хилахь, вай нах хир бац. Цундела вай марзо а Дала чӀагӀйойла, Дала вай лелош волу Дала беркат дойла, Дала шен дуьхьа дойла, АллахӀ реза хуьлда. Кхузахь къа а хетта тахана, Мухьаммад ву накъостий, иштта хаза вовшах а хетта, марзо а оьцуш, иштта хаза боккхийчу нахана ла а дугӀуш, пайда а оьцуш Ӏаш ду вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Кхоьллинчаьрга шу догӀуш ду аьлча, салам-маршалла даийтина шуьга. Салам-маршалла дӀалур ду суна. Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ реза хуьлда шуна массаьрна. Ассаламу Ӏалайкум. Ассаламу Ӏалайкум. Со хьан волчу Мазаров аьлла деза денз, кхин даккха хӀумаш дац. Доккха хаза масал ду. Ахь шолгӀа меттехь масал дӀагайтар дийца, шу кхузахь болу барт, низам, шу вовшахкхетар, шу санна, со хьоле тӀедеа хьоза, тӀаккха шолгӀа меттехь. Эжа дӀа а дийца, Дела реза хуьлда шуна массаьрна. Дала сагӀа дойла. Яра гена дӀабаха безаш бу, юха цунна, юха 5-6 сахьте дӀабаха безачарна юха кхана балха а долу дела, иштта дӀадерзайта а ле, юха кегийна школе баха а беза, юха Абу-Бакар генара хьешаца цӀа ваха лууш ву. Юха кхара олуш дерг ала аьлла вай пайда а эца, кхарна Дела реза хила ала а ле суна, хӀинца Абу-Бакар беркате цхьа доӀа а дина, дӀа а дерзайтина. Цул тӀаьхьа дуьйна цхьа ши-кхо совгӀат ду, Аюб вайн, хӀинца уже вайна лаахь ца лаахь дуьненан гӀара а ваьлла, нахана ларам а болуш, Аюба диллина ши-кхо сурт шена дагахь долчу цунга дӀа а кховдойтуш, цкъа доӀа динчул тӀаьхьа яра квартира хӀума вайн дӀадерзайта, иштта сацам бина. ХӀинца Аюб, Абу, вала, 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 суна. Хьал стаг вац, вай юм. АлхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. АллахӀ Дала сагӀа къобалдойла кхузахь мел даьхначунна, денийн, нанийн тӀера, вай къоман тӀера, вай маршонна тӀера, вай чохь бохкуш болу йижарш, вежарш тӀера Дала цу сагӀа цу къобалдойла. Дала шу дакъа харцдойла цунна. ХӀокху ара мел велча йишина, вешина, массарна Дала диканца бекхам бойла. Иман бер мала ма хедадойла шу хӀусамашкахь. ТӀаккха АллахӀ Дала могуш-маьрша цӀа дерзо, ша дуьнен чу яккхийла хан цу эхартан пайде йойла вай. Дала къобалдойла вай парзаш, вай суннаташ, вай ламазаш, Дала вай къиношна гечдойла, вай могуш-маьрша, маьрша махка АллахӀ Дала цӀа дерзойла. Дала гечдойла вай кхайкхинчу дайшна, наношна, йижаршна, вежаршна. ТӀехьа долчу вайна Дала маьрша бохийла вай, набахташкахь чохь бохкуш вай йижарий маьрша бохийла. АллахӀ Дала гечдойла кхелхинчу вай цӀийнан охлунашна, царна тӀехьа долчу вайна. АллахӀ Дала Ялсамане Ӏеший дойла вай, жоьжахати баттахь лардойла вай, кхуза Ӏазапах хьалхадуьтийла вай. Ӏазза ва жалла, я АллахӀ, хьан юьхьгернаш тобанах де ахь тхо, тхан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат тобанах де ахь тхо. Я АллахӀ, тхо ирахь долуш дин ислам чохь ларде ахь. Я АллахӀ, тхо хевшина долуш дин ислам чохь ларде ахь. Я АллахӀ, тхо дийшина долуш дин ислам чохь ларде ахь. Я АллахӀ, хьах йолчу нахана а, мостагӀашна а тхуна чохь сатийса муьтӀахь ма дита ахь. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Вай тешалла ду нохчийн мотт хазалла, дикалла, оьздангалла, адамалла йовзуьйтуш къахьегар баккхий толамаш баккхарна. Вай доьху АллахӀе Абу-Бакар нохчийн матта говзалла совъяьлла. Яра Абу-Бакарна делла грамота ю. Яра Яра почётная грамота ю. Награждается Идрисов Сулумбек, заслуженный артист Чечено-Ингушской АССР, заслуженный артист Российской Федерации за многолетнюю деятельность и развитие и пропаганды чеченского танцевального искусства на международных аренах. Совет диаспоры чеченцев Германии. Йо, яра совгӀат ду вайн диаспоре. Яра цхьа сурт, мах, хӀума цу выставкехь лела, яккха цхьа жимма тӀехь кхочуш со а ву, юха Сулумбек ша а ву. Ас дозалла дан, я кхаьрна догӀуна, цхьа иштта аьлла, вайна хаийта боху шуна. Уггар кӀезиг ши-кхо эзар кхеран ахчана долу мах болуш сурташ ду шуна уьш. Кхана-м цул дазлур долуш, хӀора де мел даьлча. Иштта догӀу корматалла а йолуш, наха лору а долуш, вайн махкара сацалар вайн доккха дозалла ду. Дала тӀаьхье беркат дойла, Дала сагӀа дойла. Дела реза хуьлда. Клин боьттуш, вай къоман тоьхна клин ю хӀара. ХӀара вайна ца тохийта гӀерташ ду вай, искусство юкъахь, культура юкъахь. ТӀаккха со 8 миллион олуш Италехь цхьа конкурс яра, эцу чохь дуьнен тӀехь первое место, 120 пачхьалкхахь первое место даьккхинера аса. 2017 годехь. А хӀинца вайгахь кхин а ялх йиъш арчу дуьне йиънехь. ХӀинца соьга сайн хьалха со юкъа ца валло, со хӀинца юкъа ванна, хӀинца соьга вайнехь бовсар милла юкъа валло иза ло. ТӀаккха аса вайнахь къоман бӀаьван карийна суна, и байракх мичахь карийра, вайра, тӀаккха Сулумбек ву бохуш, тӀаккха хӀара Мухьаммад йолу вайра, ваша, хӀинца дукха хан яц вайра. И волчу хӀун дане ван, цхьа кӀира даьккхира суна. ТӀаккха суна хии, къоман хӀара некъ бина ву, хӀокхунна тӀе ваха веза со аьлла, эцу культура юкъахь со цара юкъа ца витара, юкъа хьа ца эцара, хӀокху некъ бина хилча, хӀокхунна дагавала веза аьлла. ТӀаккха искусство бохуш хӀума иза къайлаеш ю уьш. Иза хӀара йоза ду, дуьненан йоза ду аьлла. О йозанна тӀехь хаьа цара, 200 шо хьалха, 300 шо хьалха вайн тӀехь хӀун дан деза. А хӀо йоза хьан тӀекхиъча а байна, хьуна кхане ца гӀо ца. Шун массарна а Дела реза хуьлда, тӀаккха вай вовшах ца кхетта, вай вовшах девзар дац. ТӀаккха Абу-Бакарса вайна дуккха хьехамаш би, тӀаккха молла, Ӏилма вай хила дезаш ду, тӀаккха Ӏадаташ вай хила дезаш ду, тӀаккха культура вай хила дезаш ю. Вай массо а меттахь юкъ хила дезаш ду, ваьш лардархьама. Дела реза хуьлда. Дин совгӀатана хьуна сийлахь бина, хӀара цхьа байт ладугӀур ду ас. 2 минотехь де яц, ладогӀалаш. Бисмиллах. Нохчочунан сийлалла. Даймехкан халонех хьан бӀаьрг ца боьхинехь, хьо нохчийн баланех хьан дог а ца резнехь, вай баххаш лардарна саготта хьо вацахь, со нохчо ву баха хьан меттиг бац хьуна. ГӀирт дохош нахаца коьршаме хьо хиллехь, гӀийлачун дог хьоьстуш, къинхетам хьох бацахь, харцонна нисбечохь тӀехӀуттуш хьо вацахь, со нохчо ву баха хьан меттиг бац хьуна. Воккхачун дош эшош, некъ хедош хьо велахь, зударий